ايوه ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. كلمه tukajelewa abramdo janitemba bashimawore mbabi manango joka wa maore vanumi bamhewanyi ikamtula maore kusivenza Jibril vavo kusivenza bamhewa iyo hatwari vavo yo hatwari manatilo la kavani mamutu vavo kavani mamutu vavo nde centre ya maore aizo alhamdulillah aizo tsaha sama harane jandisa mawaidwa ikatifumbua kalima tukajelewa aule kalima huu uelewa naye manavama kalima ya shingazja yo difference na shimaure masula tahadhari haukanga sina mashababi wengi gasina wanaume wengi na wanawashe wengi wodona halata watu swale hivi hata watu swale hivi wale sawa paro wanaume neze hawara wasawa para wanisonchi ya harimam aisomnuna tahadha yemswai afikiri leo satitilwa mwao bisifanda vunalola maore vunalola maore sikwaleo vacha mauvano lisitilo mwao dimanango kavano kamrunge alola maore mrutoka bwana harusi ataleshwa venta bwana harusi kaja parolawa gamono zemwau za sati songa zao za bwana harusi limana mkatifanyano bwana lola maore gamono mangabo mauza sasa na za jao pesa mtu kodino le wabili zemwau tisonga tsiwa huja mashallah mashallah usuka leo zanongongiso wanalo maore leo watu jivyo kwa tongale evitewe yinu mashallah kwa maore usidunga nono mashallah watu udunga nono watu jivyo halisi demana wako mujivyo mashallah ngamjoka tayari mri alewe mifesha mitsanza mrafungue maore naye jamais mnungu choni wansinzela changu tofuba maore naye ngamjo famina ya murat hauka mashallah huwa mjourenga mndu mashallah waritukusao mashallah aizo tsaini msaritilo ze khabari banu mashallah ngara shukuri yao ze khabari ngazendao mashallah alhamdulillah mashallah takbir mashallah takbir aina ya manana mwana ni islam ambaka no korusa milika na usulu basi huo desho afungutum yotolelezwa ja yekahobiru yawe kama mwanzo yakubali wetu yakubaliwa saibani lazima mtu asamehe mwanae na mtume sallallahu alaihi wasallam kurambia hadithi yuka hadithi ya Abi Daud mtume kwa lizoka man qala fi muslimin ma laysa fihi haina mria kaza muislamu ndangu mtu amkaza mwenyage tambo mtu ambaye hatojibiwa akazeba ni yake ndavu nenda holi na mitini venze awakaze ndavu arifula na fanjao afula namba jao nazlana bato mkaza ndavu arifula na nifanyile masahira nimesha mazetwan nazlana bateka futa wendo bila arifula ni afanjao Allah yahfadna min kulli asad Allah yahfadna min kulli aib Allah yahfadna min kulli sa'r Allah yahfadna min kulli bala بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير تبارك الذي بيده الملك تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق 7 سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر ثم ارجع البصر ثم ارجع البصر ثم ارجع البصر كرتين ينقلب
إليك البصر خاسئا وهو حسير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وجعلناها رجوما للشياطين وجعلناها رجوما للشياطين وجعلناها رجوما للشياطين وجعلناها رجوما للشياطين. بسم الله الرحمن الرحيم. الجنوب الشمال عما جل الرحمة لا إله إلا الله الرحمة لا إله إلا الله. من الملك الإله مع الله الرحمة لا إله إلا الله. رضوعين مثل سميون هو الملك القدير إله مع الله هو الملك القدير إله مع الله هو الملك القدير إله مع الله. يحفظنا من كل شيطان إله مع الله يحفظنا من كل حسد إله مع الله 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 إله مع الله. لا تدركه الأبصار إله مع الله لا يعجز عنه شيء إله مع الله لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار إله مع الله. هو الملك الحق المبين إله مع الله لا إله إلا الله. أنت بشر يا الله بشر يا الله الرب يا الله إنك يوم أسعد يا الله. اللهم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا البطش الشديد يا من يبدئ ويعيد يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا فارج الهموم يا كاشف الكربات يا فارج الهم يا كاشف الهم يا مالك الملك وملك الملوك يا جبار السماوات والأرض يا جبار السماوات والأرض يا جبار السماوات والأرض يا جبار السماوات والأرض يا خالق يا مقتدر يا من الملك ملكه يا من الجبروت جبروته يا من العظمة عظمته. تعصلنا بذي الملكوت تعصلنا بذي الجبروت تعصلنا بالواحد تعصلنا بالأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا من له الملك يا جبار يا خالق يا مقتدر يا مقتدر يا خالقنا يا رازقنا يا فتاح يا عليم يا عليم يا قادر يا من حكم يا من له الملك يا مقتدر يا مقتدر القادر المؤخر من له الأسماء الحسنى وصفات العلى. يا خالق الخلق يا خالق الإنس وخالق الجن يا ذا الجلال والإكرام. يا خالقنا يا رازقنا يا خالقنا يا رازقنا يا خالقنا يا رازقنا يا من إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. أجرب آمين. اللهم احفظنا من كل حسد اللهم احفظنا من كل حسد اللهم احفظنا من كل سحر اللهم احفظنا من كل حسد احفظنا من كل سحر احفظنا من كل عين احفظنا من كل شيطان. اللهم احفظنا من كل شيطان احفظنا من كل عين احفظنا من كل سحر احفظنا من كل سحر احفظنا من كل حسد. اللهم ألف بين قلوبنا ألف بين قلوبنا سهل لنا أمورنا فرج همومنا ونفس كروبنا وقض حوائجنا وقض حوائجنا. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم قض حوائجنا وفرج همومنا ونفس كروبنا واستر عيوبنا وارزقنا رزقا كثيرا بغير حساب. اللهم لا تذرنا فردا وانت خير الوارثين. اللهم لا تذرنا فردا وانت خير الوارثين. يا ذا الجلال والاكرام. رضا عينا مثل سمر رضا سمسنا مثل سمر ورضا مساتون على سمر ورضا مساكين على سمر ورضا سمسنا وسمر. يا ذا الجلال والاكرام. اللهم استر عيوبنا ورزقك مرزق ورزقك سخر ورزقك ونابرة ورزقك
رزق ولك الشباب يا ذا الجلال والإكرام. اللهم استر عيوبنا وفرج همومنا ونفس قلوبنا وقض حوائجنا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا تقبل منا. Garjuone malaika watsanwao wawo huja rahawla ukorenga seroho yejaja rahazraili wala malakul mauti yejaja baseka mrungu fube shwa malaika watsan haina mrunashia 7 minuti zo malaika wao mrachipange enaika wa mondo almalakul awwal yatihi wa ruhuhu fil hulqum yehuje roho ya mwanadamu iwasilibon komio juu dabanja ngojo roho yula waje wuja malaika wambo wanasiat ikamru muyingufo wuja malaika wambo wanasiat lolele jeshi la malakul maut kulitendeza ikamru mwemane ufo wuja jeshi la mbao wanashitat yasmuna janie ribeshewa wanashitat ya rabbal alamin. بس ملك الموت متنزو جيش اكمرو ولا مروي يكنزا جيم يكنزا صوت يكنزا شنو جيم يكنزا صداوان نو كاليوان نو فبانولا قومشوا على جيش لامبا والنازعات غرقا يسمى والنازعات هذا كملابو نل جيش لامبا والنازعات لكوجا لرنجا وانغسرو هاو تونكو نتابو نشيدا basi kawaja uurakio urankeme basi kawarize nkeme zila roho ya mwanadamu yutsambalia yonjio harimwezi ungopia hamafi ya tsambalia yanjio harimwesha hula basi roho ngetsambalia utsampuha roho itsampuha injia harimwe damu eyasaya injia harimwe mbungu eyasaya injia harimwe yenye eyasaya injia harimwe marungo eyasaya injia harimwe minu malaika walangu wajawa dotsuna ya roho ila wajawa dofura weitsuna emru walangu shemezo odone mrufu wakati wabo wana hangwa meledingo domnu sigare wale malaika wanisotsuna domnu ubia demba deshaitwa malaika wanisotsuna wetsune roho ila baseka waitsunu hata ijabo nkomio jubani wauja daika wa mwando edaika wa mwando huo harime malaika watsanu wao edaika wa yahambia mrundongonda tunkonda eya mwando na joti mise malaika wao riziyero mbenu yahambia mruka ya bana adam aina batanuka alqawi ما أضعفه اليوم ومنادم اسم كفوسه وكانيزو نماتارو ياهو وكانايو اسم كفوسيسو wadode ya wanu wadade chofanya pete samchumbia michal esem fuizo leo ngizo havi leo zaafi kufuzao juha wane nasisi malaika riwoneze mfuzao juha malaika ngomteshia malaika ngomya juha wale zamfusa wanso juha urone sizamfusa ukamini msubuti anchode ya fulani mtofachao mimsubuti mitiri mru michao juha wale sizamfusa wanso aina badaluka alqawi izamfusa wanso da kule urones aina lisanuka alfasih awli mewaho wakane zibwine faswa wadone ya wangu na ukasawanu ndabo na hamba rongo salso zamani ulimi wangu chukuba muherishi leo wanrishe leo kali ya wanrishi ilaika wangu jambia mruka efami yaho ngionda emrumsha kufanya madhambi hata ile mrumsha wa kera egelahu emrumma emana toja uselieni ilaika mwando gujwa hambia mwanadamu
makalima yao roho ngio wankomio juu daika wabili yehuche roho ya mwanadamu isailawa wala malakul mauta sajala roho na mrumwema ngufo mtume hamba ukana wauja malaika waubalia uvamba kuto uvamba huo wautilwa marashi ya mbevoni parfait ya mbevoni uvamba huo wautilwa harima bafuta drap blanc bafuta hiyo yubaliwa mbevoni mrumwema mtu wa khair kangula duniani vauja malaika wabalia bafuta wabalia na koton yautilwa marashi ya mbevoni wauja wahimi karibu na mruola ufo kama malakul mauta sarenge roho malaika wanaohambia malakul mautuka rinike roho hiyo wogirenga waitio harime bafuta njema na uvamba mwema waibalia ugaho mbinguni wewasilo mainguni vuka harufu njema malaika pia waujiviwa ohamba harufu hiyo njema harufu nzuri harufu ile ndahubio zembingu zo mfukare zo saba zibudwa roho ile ibaliwa wasulamu wingu wa mwando wauka malaika wambia wala malaika uka hasia hali hisabu na mrinike roho njema yake mruo hiyo roho hii waiwashea waibalia tu halimu wingu wa ras na malaika wasatena waiwashea hadi namna hiyo malaika watungu iwashea ta iwasulamu wingu wa fukare ebadao mnyesi Mungu ya hamoka na mrensa roho hiyo iheye hulu hangu njenini kemaisha mimaraha yejendo kaburini roho ilake baliwao ikamra sadziwa roho ilangiyo makini giyo tranquil yaurejeso ho kaburini mrunge makini malaika waja wahuzisa marabbuka man nabiyuka wakutumhara usahutulie roho ngojibu yaniumba Allah mtume wangu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngojibu masuala watinata Mwenyezi Mungu ngwambie malaika uka na mbuwele kaburilo libwa likekuu lekaburilo na likekuu mbuwe milango ya mbevoni zeneama zilo mbevoni zinjiyoho kaburi lihiho ya paresera haza kaburini na mumrajisele kaburi laha ya mruwelangu konti handi sojiliwa habaliliwa hiri shirishila tujabale ahanti wa shirishila handi sojiliwa na mastare gutona mrwala hula ngucho mria fayandro wa sura ya nzuri za sura njema zila mtungu shangayo basi wende ni wewe kumwambia kadami minde se swala wadozi swali sikauha mwanadamu jiso sikaujana ukelemti za mdu uhalisi zata mpaka demtu wa kiyama takbir hada wasawele vyewe minde sadaka wareitoa minde semalisila watoa wasaidia msihiri minde semalisila wasaidia madrasa usiku wa miloka leo Toulouse wanu watoma pesa watowe marke wasaidie madrasa watu watege bahali waliosoma wanawesome Qur'an utowaze marke zao zile utowaze malizila usaidie mrongo za ghaib basi mimi nesema lisila wazitoa wasaidie dini sikahuja njeni kenzimi na wakaburini utijokana hamu zenje mambo yafanya za nisohuja sesingiza mruge hari mafuraha shaye mrumui yatukanze dini ngajuzi ya wanabasa mrumui yatukonvenze dini yekanza one dini yekanze shendoko za Mungu base kangufo ngabajo malaika wabalia dra nua wabalio bafuta nzidu bafuta ya nzidu ya nua bafuta ila ngetulawo vamba koto ila ngetulawo vundo na damu na josi na harufumbi za homro wa jahannam uvundo wa jahannam ngaurengwao nese harufumbi zitilwa ya malaika wala ngwajai na sura ya nziro za ushangaza waja wakanti karibu na mrumui utwanze dini utwanze atubie utwanze astaghfir waja wakanti wala wakanti ngwalidawe roho dawa ngwaitiao harimwe bafuta bila no uvundo ula hata waju wasulari mayingu ngabatsungwele ya fusheli zembingu zo mfukarenga zibalwa mbingu saba zibalwa ferme malaika ngwambao roho hiyo kaitina ruhusa ya ujaho mbinguni hunu na itsola ko harimwe mayingu idore mwane mayingu ya la hata roho ile juhamo